Abdul Mahita Amanginang. Sahat mahita di acara na perjolo na paduahon iba kata sambutan manang hata perjolo. Dot hormat yudak kami ma Ketua Panitia Natal Gabungan Amang R. Pakpahan. Horas madi hita salutna amanami nanami na persangabi hami amang Padita amang Sianturi amang Birdau Sutasoit inang Bibel Pro inang Dewan amanami nanami parhaladoni huriatta nang songoni na persangabi hami na tuwa nami ama inalan sia nang songoni inahanna jalan awawalongi hami amanami nanami saluhutna ruas ni huriatta. Selamat Natal amaina mari kita salut namang. Selamat Hari Natal. Jadi kami sebagai mewakili Ketua Natal Gabungan Ama Ina sebelumnya kami mengido maaf terlemobi di kepanitiaan berhubung waktu kami dengan terbatas. Jadi mengido mahaminyan tujulano di hita saluhutna amani huria asa talian mati kita di huriat tahun untuk songon pelayanan alana so kami sebagai pengurus ni ama Ama di huria tong kami gabe pengurus Natal ama ina molomoynya pangiduan san ruas tama tu tahun depan alani marpangidok kami gomos tu ama ni huria asarak melayani mahita di huriatta asa tuding ganna huriatta tujuluanon terlumobi di tahun 2025 kebetulan kita ada rencana sebagai tuan rumah Festival Kor alani mangido mahami tu saluna amani huria asa taliam marohatta rak mar kor di huriat tahun asa tumajuna tu sadana hita di namar huria terlumobi pelayanan di huriatta songoni mahata syak kami hurang lobi mangido mahami tu saluna kion rak marlas niroha mahita di namar Natal hita di Natal ama ina botima horas ma jalagabe syak kami Ketua Panitia Natal Umum Melate Ma di Amang Papahan, mari kita sambut dengan tepuk tangan yang meriah. Napaduahon hupasata mima madokhata ima mewakili Ketua Panitia Natal Umum Amang J. Pardede. Shalom. Nah di Pasangapan ama ulian Huria Hakabiden Pasar amang pendeta Senturi dohot inang Bibel Pro MN Bos Manjuntak dohot pendeta fungsional amang Firdaus Sutasoit. Nah hormatan inang Kononia inang PS Borsi Kinaga Songsoni Parhalado nih Kabeden Pasar Sudena Songsoni tu Ketua Panitia Natal Ama Ina Amang R. Pakpahan. Nah dihormati kami Ama Ina Kabeden Pasar na mangulahon ima Natal di bagas Tikion. Kami sian Panitia Natal Umum mewakili suide panitia pasaton selamat Natal matu ama ina na mangulahon Natal bagi sadarion. Mungkin sian kami panitia Natal cukup saya nasema boy pasat kami mau lihat yang perdede, mari kita tepuk tangan lebih meriah. Saha meta di Patoluhon ima kata sambutan sian Ketua Seksi Ama Amang UN Sibarani. Ada bisikan dari belakang calon sintua katanya. Shalom, horas marita salutna,
Nah parsangape ami amang Pendeta Resort, amang Pendeta Firdaus, Inang Bible Pro, Ketua Dewan, amang Ketua Panitia Natal Gabungan, amang Ketua Panitia Natal Ama Ina di Tikis Darion, nah parsangape ami dot akaruas nadong di Bagas Tikyon. Jadi hamisian seksi ama mandokon mulai ate maita di harota di Tikyon nalau marnatal gabungan kita. Jadi hamisian seksi ama mewakili akka pengurus mandokon selamat Natal Madita Salutna dan selamat menyongsong tahun baru. Mulai ate mak. Mulai ate dia mang calon situasi barani, beri tepuk tangan meriah. Napapaton pasata mima tu ketua seksi Paropuan Inang en Boru Hutasoit. Tes. Horas madihita saluhutna. Na huparsangapi hami saluhutna pangulan nagok tiki di Huriaon. Saluhutna amanami inanami parhalado ni Huriaon. Inang Dewan Ketua Dewan Koinonia, amang Ketua Panitia Natal Amaina, amang Ketua Doho Saluhutna Panitia Natal Umum na adong di Huriaon. Di soksoni nang saluhutna di amanami inanami na marlas ni rohay bagasan bornginon tamado tapuji tuhata madok molyate boy dopehita reta mangulahon acara Natal gabungan amaina na adong di Huriat taon marlas ni roha hita ala sehat hita ala hipas hita tarpuji ma tuhata. Molyate ma hupasatami tu panitia Natal amaina naong makalujahon boy mardala dengan acaraon say dipasu-pasu tuhata masude panitia amaina suang songoni dukungan sian saluhutna huria dukungan sian panitia Natal umum say mardalam masa luhutna acara di Huriat tahun sahat dina mengunjungi anon dohok dina buka tahun baru. Jadi tangiang masih tangiang mahita asahipas sita manal puhon tahun 2024 ton jala hipas hita madapoton tahun 2025. Sahalinari hupasatami matu hita saluhutna. Selamat Hari Natal ma dihita saluhutna. Selamat Hari Natal. Botima Horas Tuhan Yesus memberkati. Melihat di Inang Utasoit. Selanjutnya kami undang Ketua Dewan Koinonia Inang Situa PS Boru Sinaga. Shalom, Horas Madihita Saluhutna. Yang saya hormati Amang Pendeta Resort, Amang M. Sianturi. Yang saya hormati Amang Pendeta Firdaus Hutasoit, Inang Bibel. Yang saya hormati, kemudian Ketua Panitia Umum, Panitia Natal Umum, Ketua Panitia Natal Amaina yang saya hormati, dan Sudehita Haka Ama Ina HKBP Denpasar. Selalu kita memanjatkan puja dan puji syukur atas kasih dari Tuhan kita, Tuhan Yesus Kristus, karena atas kemurahannya maka pada malam hari ini kita bisa bersama-sama merayakan daripada Natal Ama Ina di tahun 2024 ini. Jadi saya mengucapkan terima kasih banyak kepada Ketua Panitia Natal Ama Ina tahun ini, di mana persiapannya yang begitu singkat tetapi acara bisa tetap kita jalankan bersama-sama. Jadi terpujilah Tuhan kita, Tuhan Yesus Kristus. Mari kita tingkatkan sama-sama pelayanan kita dan kita bangkitkan senantiasa selalu keyakinan kita, keteguhan iman kita atas
kelahiran daripada Tuhan kita Yesus Kristus, lahirlah iman-iman yang baru di dalam hati, pikiran, jiwa kita. Tuhan Yesus memberkati, semoga acara kita pada malam hari ini dapat berjalan dengan baik. Sekian, terima kasih. Shalom. Mulia Teh Inang Sintua, berikan tepuk tangan. Namangihut hupasata mima tu amang pendeta M. Sianturi. Disudihamu nahu haholongi di bagasa Yesus Kristus. Allah holong ni tuhatta do uban nabuhita di bagasa nobason marpungu di bagas coroon. Alani di namarlas neroa kita di holong ni tuhatta. Jong-jong denok kita di son marliturgi. Setot di mahamuna pasahaton majaha hata di tuhata di hamuna akka parkur setot di matok kamu mangedehon ede puji-puji ini asa marsangap nang guarna atong songo tema nasional na pinasaha na dihita. Marilah sekarang kita berangkat ke Betlehem, ajakan gembala terhadap sesama gembala. Artina akamang marhite hatutu di Tuhan Yesus akana porsea ikodo lam tu kompakna satahi sauluan dinalaho macalo marnida haluaun nasian tuhata hupasat tamima selamat Natal ma di ama selamat Natal ma di ina horas ma di hita Horas. Mulia Teh Diamang, tepuk tangan meriah untuk kita semua. Hurian na hinalongan ni Tuhatta Yesus Kristus masuk mahita tunatal gabungan di Pornginon Huria HKBP Denpasar Resort Bali atong tapasa madirita tuani martangiang mahita di bagasa rohat tabe. Amin. Terpuji Tuhan yang buku di nomor 57 ayat 1 dohot ayat 2.
marhite-hite guarni de bata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tod di perbadia, na tumapalangi dot tanoon. Amen. Nunga patar hanguluani jalan nunga huida hami, jalan nunga huatid dako kami dot hubaritao kami Tuhamu hangaluan, saleleng-lelengna di labung ni amai hian, jalan nong patar di hami. Haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan de bata amanamin da di benua gijang. Madok mulai ate do hami tuho ala ni godang ni asi dot olong ni roham di hami. Ai di basa-basa kodo anakmu nasasada itu hami. Nanti perdangolanon. Asa malua hami merhite-hite ibana sian dosa. Dot sian hamatean saliling ni lelengna. Hupangi do hami tuho sesodangi marohanami naholomi marhite-hite tod di perbadiai akup ni isai perrohai mahami asoboto hami medok mulai ate tuho asa tarapur situ rohanami di hagogotan do di pengunjunan marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistel di pesta Natal di Bornginon tersurat di Yohanes Sada ayat 12 1 ayat 14 tajahama marsikat soring. Alai manang piga nama jakun ibana tusido di lehon huaso asa gabe anak ni debatana sida akan na porsea di guarna. Rapita, gabe daging mahatai jalan maringanan di tonga-tongan hitaon. Jadi widahami mahasangapon na, imah sangapon ni anak sesada nasian amai. Gok asini roha dot hasitonga, ido sahatna. Mertua mana tumangion hatan ni dibata, jalan naupiopsa. Amin. Tabegema kor manang puji-pujian sian punguan inarabu.
Ede mahita sian buku Ede nomor 40 ayat 225 di ayat 5 non borhatma liturgi na perjolo. Saluhut do di topa debata langit, tano, laut, dohot nasa isina. Di topa doa kasuasuanan, pahapahanan, dungi jolma. Saluhut nai majadi do marhite sian hapistaran, dohot hagogoon ni debata, di bagasan huasona nabadiai. Nuaeng tabegema pangatusion na sitong, taringo tu panopaon ni debata. Mansai uli saluhut na tinompani debata, aka dolok dohot trura, aka suan-suan na tu mata rata, saluhut nai, patuduhon hina ulini panompaon ni debata. Tung na so hadodoan do parbino notoan na, bohado ulaningi songon dia do dibaen debata manompa menasa na adong sian dia do bahani manang alat ni debata lau manompa salahut nai. Ia panopaon napi natupa ni debata songonondoi dada marhite-hite alat manang ula-ula debata manopa alai dada songon pande debata manopa nasana adong alai lobisiani do holan marhite hatana sambing do molo didok debata jadi mahona tiur jadi do songoni do sude sadok molo didok debata jadi menjadi do songon nani dok nai. Ido tutu tung halongangat do panopaon ni debata aidang sian na adong debata manopa alai sian naso adong do gabi adong dang adong naso tarpatupa debata akka dia mana tinopanai dimulana ditoppa debatama langit doho tano ditoppa debatama musai na tiur digoar debatama na tiuri arian jala di bahen debatama persirangan ni na tiur sian na holom goar ni na holomi borngin. Di ari paduahon di topa debatama hajang-hajang di parsitongani ni akka ae bahen parsirangan ni ae tu ae di ari patuluhon di topa debatama tano manang darat asatarida nama hiang jala parpunguan ni akka ae di guari laut jadi di patubuhon tano ima duhut-duhut dohot suan-suanan namar parbue tudos tu mansamna.
Diari paupaton, ditopa debata ma panondang ni hajang-hajang ni langit, asa disondangi tanon. Diari palimahon, ditopa debata ma akadekke dohot nasana marhosa, akan nama jirir di bagasan naik, rodi nasa pidong namar tonga-tonga langitna masih bawan macamna. Diari paonomon, ditopa debata majolma tumiru rupanna, tudos tu pangalahonna. Bahwa dohot boru-boru nasi da dituppa asa dirajai sadok tanon. Dungi di da debata masudena tino panai nunga denggan di situ tu. Alai dong ditopa debata nasadadong di dok bibeli maradian do ibana di hari papituhon. Songondia do lapatan nii aidung maradian do debata sahat tunuaeng manang dang adong beulaon ni debata dung panopaon ni ndang songo ni lapatan nii bege hamu asa hupat orang dungsun ditompa debata nasa na adong maradian do ibana tutu sian nasa ulaon panompaon alain dang maradian ibana sian ulaona torus do debata mangulaon angkana denggan naringkot di ngolunta di pasu-pasu do hita saluhutna tapuji jala tapasangap mandebata naung manompa hita do naringkot di hita jala di pasingkot do marhite pasu-pasuna di ngolunta antong taendehon mapuji-pujian di debata. Amin. Mari dema hita siap buku ede nomor 602 ya sada mangarade ma liturgi napa duahon. Digijang ni rohaido merhabangsa si polisi laho mangela-ela jolmai asalang takang jala mangalausi patik di debata pakor horna gabe uhum ni debata ma tapai ihu ma liturgion macai sonang jala dinggan do inganan ni jolma napar jului di bahen debata di porlak edeni dang adong nahurang sikop dosudi di parade di bata di jolma na tinopanay. Nueng tabege mamulani dosa dohot pangonai na tu jolma na parjului didok di bibelta ulok do na pahototohon jolmai gabe dibuat jala dipangan si Hawa parbue ni Hawi laos dilehon ma tu si Adam. Ia parbueni hawi, ima parbueni hau na de persetongan ni porlaki, na subui jamaon apalagi ma panganon, didok debatado, unang pangan hamu siani, jala unang jama hamu, asa unang mate hamu, ala itung masai bisuk do si bolusi marrohadiri tu jolmai, gabe biama mata namar nida, laos dipangan, gabe mardosa ma alai anggon waing dang adong be songon ulok dohot parbue di hau songon natar surati alai panginonan idosai doha jolmaon saha tutikion
nama bayan uhuman ni debata. Ia gombaran ni parbue ni hau na di persitongan ni porlak eden, ima hisap-hisap manang hinagiot ni pardagingon na say totong mangalaw sipatik, aturan dohot hata ni debata. Alay tahok do parulaon ni daging ima permainanon hahodaron pargabuson hasipelebeguon hadatuon parmusuon parbadaan pangiburuon lesem teal rimas ungut-ungut dohot akan asotama diadopan ni debata. Ia si Hawa gambaran nuaing ima akaparopuan manang ina nasojolo marpanukun tu si Adam sinunduk nai atik pe naung pinadomu ni debatana sida jalanunga diatur hon bawai do ulu di rumah tangga songon Kristus ulu ni huriai diwaheni ndang dinggan molo sojolo masukunan laho membuat keputusan di rumah tangga. Aido bosir hasisegani keluarga. Songonido ngolunin marhuria. Ikon sukunon jala udukonoton. Aka aturan ni huria hobar tulomoni rohani debata. Nang si Adam pe mardosado, ay diluasi bana dosi Hawa, pulik gabe mura dihusipi akas sibolis. Say toktong marsada ni roha ama dohot ina, ala rap mangula, asa dada mura dipalindak-lindak akap parjahat, na lau manegai parumat tanggaon. Rap retama ama dohot ina, dohot ya nakona tu gareja, asa unang diujuni si bolisi. Amin. Hu pasata mema tu kor inahana. Mangarade manon liturgi napatuluhon.
ragam cara dibae sibolisi lau mangago jolmai alai dang dipasok bude bata songoni masa sahat tu ujungna ai para siroha godang doi bana alani i di parbaga-baga do laho paluahon jolmai sia dosa. Anggonin narohatan yan pitor diuhum di batama jolmai saliling dililing na alanung nga mardusa alay daksong ni sakam ni rohana ay sutardudo holong duhot asin ni rohanay diliodo petik ki parasian lau paubahon roha. Songon sitong namangulu ahu nina Jahoba tung solomodor ohaku mida hamatean ni patjahat nalomodor ohaku mida hamumulak ni patjahati tumadik kondalanna asa mangulu ibana. Para siroha jala pardingga basa do Jahoba lebat tarimas jala par siroha godang dang dibahet tuhita hobar tu akka dosata jala dang dibolosot tuhita hobar tu akka hajahatotta songon asini rohani ama-ama mida akka anakna asini rohani debata di akka na makkabiari ibana. Roma hamu tuau asa mangolu tondimuna nina Jahoba tung sura rara dosamuna songon abit bunga dap-dap botar do bahenokku songon ita nang perara songon abit hasumba gabe songon hapas do muse. Songonondo hatani Jahoba nunga pola hupasisi akka pangalosem songon ombun jala songon ombun manorop akka dosam sai mulak maho tuau ai hodo si palua au. Ai songonondo holong ni rohana mida portibion pola do anakna nasasadai di lehon asa unang mago ganup na porsea di ibana asa hangaluan nahot ro di saleleng nilelengna di ibana. Molo toktong do hita mangolu di bagasan hata ni debata pos marohata sai narawanan ni debatado hita lao mangalo hisap-hisap ni daging dohot meninggalhon dosata. Atong rap mahita majakon si paluai taukap marohata asa bongot rajai di rohata lamar si hohot mahita umbege mangguruhon dohot mangulahon hatana jala dapotan upa mahita di haroro nai. Amin. Marende mahida siap bukuende nomor 500 siap sada ayah sada mangarade ma liturgi paupaton. Lam dipatuduho debataro tu julmai holong dot asini rohana
di parbagado haroronis palua, lau palua jolma isian ihot ni simbolisi, tabegema liturgi paupaton. Nunga madate rohani bangso paimahon haluaut siat debata, ay tarbuang do bangso Israel alani dosana, masihol bangso Israel mulak tubona pasogitna tuhuta Jerusalem. Asa sumuang muse marsaor nasida di bagas joro. Saya hirana ditadikot debatado pak kilalaon nasida. Alani i mai dona bangsoi di haroroni Mesias si paluai. Rodo hatani debata tu panurirang Jesaya mandok. Apuli hamu ma bangsoki nina debatamuna. Hata apul ma dok hamu turohani isi ni Jerusalem. Jala jauhon hamu ma tunasida nunga marujung parukilonna. Ay nunga salose dosanai. Ay nunga dijalo sian tangan ni Jahoba silopit dua sikat ni saluhut dosana. Rodo hatani nebata tu panurirang Jesaya madok. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dadap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabis songon hapas domuse. Di ari nasasadai sogut uli jala marmulia tunas ni Jahoba. Gabe huhut uli parbue ni tanoi di akka namalua sian Israel. Ai dada pikirakku pikiran munai, jala dada dalammu akadalaku ninna Jahoba. Tagan di parpiar ni muruku, hutabuni hoddo bohiku satokini marado poko. Alai marhite-hite dengan basa, saleleng-leleng na asiakku doho, ninna Jahoba si paluaho. Alai anggo ho huta Belem Efrata, mamemet hu doho nian anggo tungjolo jujur tu akka huta maribu-ribu di Juda. Apesian hodo harorani gabe panggonggemin Israel. Jala akka harorana siana hinan, sian akka arina robi saleleng ni lelengna. Idama gabe-gabean masada namar baju jala tumubuhon sada anak, jala bahenon na goarna Immanuel. Hehe maho, marsinodang maho, ay naroma panodangmu, jala hamuliao ni Jahoba bicar di atasmu. Alani pauli hamu dalan ni Jahoba, patigor hamu di adaran dalan balobung ni debata. Ikon gohado nasarura, jala parejeton nasa dolok-dolok dohot butul-butul. Jala gabe na hornop do na marnako tuat. Jala gabe rura tanggurung ni dolok. Ay nunga tubu dihita sada poso-poso. Dilehon tu hita sada anak. Papetu abaranna do sogot harajaon. Jala bahenon na guarna si partahi haholongan. Si ulu balang ni debata, ama saleleng ni leleng na Raja Hadameon. Alai jongjong anggo ibana, jala marmahan mangasahon gogo di Jahoba, marhite-hite hamuliaon ni goar di Jahoba debatana, jadi maringan manasida, ay timbul ma ibana di si, ro di aka ujung ni tanoon. Amen. Marede hita sian buku ede onom 105 ayat sada mengarade ma liturgi 5a.
Nunga jupak tikina hobartu baga-baga ni debata taringot si palua. Na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe asya to di porbadia di huta Bethlehem. Dungi Roma ujui pareta sian Kesar Agustus. Ikut suraton nasa jolma di gomgomanna. Pamilangan parjolo mai uju digomgomi si Kirenius tano Siria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganub tubonani pinasana. Borhat manang si Joseph dohot si Maria nasian Galilea sian Nazaret nakok tuluat Judea tuhutani si Daud na margoar Bethlehem. Ala sian peparan jala marga ni si Daud ibana. Pasuraton dirina rabdohot si Maria orwan nai naung gabe-gabean. Jadi dina disina sida gokma areni hanguluanna. Ditubuhon ma anak buah bajuna di borhos ma di peakon ma tu bagasan pangagatan ala soadong ingana na asing di parmiana na sida jadi adong ma marborngin di lading na di sini aka parmahan mangingani pinahan na sida. Jadi didapoton sada suruh-suruan manasida jala marsinodang masangap ni Tuhan i humaliang nasida gabe mabiar si tutuma. Alai didok suruh-surian nima tunasida unang mabiar hamu ai barita halal ni roha godang do hubuan tu hamu parsaulian ni sandok bangsoi ai nunga tubuh di hamu sabornginon di hutani si Daud si Paluai ima Kristus Tuhani onma partinandaan di hamu poso-poso do dapoton muna Nabi Norhas peak di panggagatan. Jala topuma adong dongan ni suruh-suruani toroma aka parangan barbanua gijang dipuji nasida do debata madok. Asangapon ma di debata na di ginjang dame ma di tanoon di angka jelma halomoni. Amin. Nuaing saha maita di acara pagala lidin dot hormat dudak kami masa naik tu panggung di mana parjolo Inang Wilpro NC Majunta Inang Dewan Koinonia Situa PS Borusinaga Ketua Panitia Natal Gabungan Amang R Papahan Ketua Panitia Natal Umum Amang J Pardede yang mewakili seksi AMA Amang UNC Barani mewakili Ketua Seksi Perempuan Inang N Boru Butasoid dan yang terakhir yang mewakili lansia Amang Naibaho.
Raja Yesus salapi ibarat panodang membuat nambangan lewat hati memori Dohot hormat Rak Mahita Jongjong Amang Dainang. Udul Mahita Manginap. Saudari Sahat Mahita di acara nomor 20 Tabegema Liturgi 5B. Hatsit nai tutu nati naon ni si Josepi. Tarlumo bima si Maria naung gabe-gabean. Alai ikon oloan nasidama
parenta ni kaisar. Jala mardalan marsaidao, jala maul situtu sidalanani. Buasa ikon songoni, ai tohodo i hatsit, alai unang alo tuha porsiauta. Molo ikos songoni si taunon ni si Joseph dohot si Maria, ai laos di si dosakap hatuaon ni debata. Di pardalanan na tu Betlehemido masa hasasaut ni baga-baga, marhite hatutubu ni Jesus tuhata dihira. Sasitong na mansay maol disiat tu pikiran jala dang tarjalo roha. Hape laos songani do di bahen debata dalanna jala hurang tarjalo rohado. Bawasa diinganan nalea hatu tubuh ni si paluai di barani pinahan. Ai songon tibo ni aka langit sian tanoon. Songonido tumibo aka dalatku sian dalan munai. Jala aka pikirakku sian pikiran ni munai ninna Jahoba. Alainai unang manigor maralo tu rohata. Molope songoni di dalan di bayan debata nang di pardalanan ngolut taorpe molo masa pengujunan dohot parukilan unang pitor mandili atik dalan ni debata doi lau mambahen hasonangan dihita tarpuji magwarna namar muliai amin. Tabegema puji-pujian siap vokal grup ama. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Give me the strength to do everything what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow might never be mine. So for my sake, teach me to take one day at a time. I'm only human.
just a man. Help me believe in what I could be and all that I am. Show me the stairway I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. So for my sake, teach me to take one day at a time. Mangaradema liturgi paunopon. Do you remember when you walk among men? Well, Jesus, you know you're looking below, worse now than then. Pushing and suffering, crowding my mind. So for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow might never be mine. So for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow might never be mine. So for my sake, teach me to take one day at a time. So for my sake, teach me to take one day at a time. Nungaro rajata si paluai, dada holan hita di palua, alai doho donang portibion, sudema nasa namang gulmit, nasa ulu nitot, marsoba tu ibana, raja hadameoni, tabegema liturgi na paunopon. Puji ma Jehovah aleto dikku, jalanasa rohaku di bagasan mamuji gorna nabadiai. Ibana manesa dosam sudena, ibana pamalum akka sahitmu sudena, ibana paluahon ngolum sian hamagoan, ibana martupalhon denggan basa dohod asini roha. Puji ma Jehovah aleto dikku,
dipamahap do rohaku marhite-hite dengan basa. Ibana do patupaon akka pambahenan hati goran, ibana do pampotohon akka dalanna. Puji ma Jehovah, hamu akka parangan parbanua gijang, na mangoloi akka paretana, na sai toktong tangi itu akka hatana, hamu akka naposona, na mangulahon lomoni rohana. Puji ma Jehovah, hamu ale akana tinopana, disude inganana hina rajaana. Puji ma Jehovah ale tondiku, Jehovah donapuna sude portibion, dohot nasa isina. Ibana do napuna portibion, dohot nasa namangolu di bagasanna. Ai ibana do pau jakon i di bagasan ni aek na bagas di toruni tanoon. Jala pahotoni di atas ni laut akka na bagasi. Puji ma Tuhani debatani Israel, ala ditopot bangsona jala dipatupa haluauna, dipatidang do dihita, tanduk haluaun, dibagas ni si Daud naposonai, hobbar tuna hinatahonna, marhite suarani akka panurirangna, nabadiai sian narobi. Ariodo na jinadihon ni Jehovah, marolopolop jala marlas ni roha mahita disi. Ia le Jehovah, saya manupak maho. Ia le Jehovah, saya homa mabahen majadi. Pinasupasu manganaro, marhite-hite guarni Tuhane. Beta mahita saluhutna mamuji kawarni Jehovah namar muliai. Ai para siroha bolon jala perdengkan basa hamoraon dohot hasangapon dohot hagabeon na saleleng-lelengna di lehot tuhita. Amin. Mangaradema liturgi na papituhon. Nuaing begeot tamaha torangan na dumasip, taringot tu Jesus si paluay, ibana do si palua naungro tu portibion, manaluhod dosa dohot hamatean, asa malua jala mamora sa luhut akka na porsea di ibana. Dungi toropado nasida nagabe porsea alani hatani Jesus. Gabe didok nasida matu boru-borui. Dang be alani padok mi ubah na porsea hami. Ainunga hubege jala hutada hami sadiri. Ibana do tutu si palua portibion. Dungi ninda si Petrus do akka apostelima mangalusi. Ikon oluad do iba di debata asa di jolma. Ipahe debata niak kaamat taru Jesus na pinu samuna. Uju digantung hamu ibana tuhau. Tusiamunna do di babangkit debata ibana gabe partogi jala si palua. Lau mangalehon tu hala Israel hamu bau niroha dohot kasisan ni dosa. Maduk mulia ate mahamu diamai. Naong patuahon hamu. Majalo tohap na dibagasan hati yorani. Siteaon ni akan nabadiai. Ainunga diroro hita sian gonggoman haholoman i. Jala di posat hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Di bagasan ibana doa dong dihita haluani. Ima hasesaan ni angka dosanta. Ibana do suman ni debata na sotaridai. Na parjolo tubusian nasa na tinompa dohot adorang so haoja ni tanoon.
Ai marhitesian ibana do di topa saluhutna. Nasian banua gijang dohot na di banua tongon. Natarida dohot na sotarida. Na sotaridai. Aka bangsa, aka harajaon, aka gonggoman, aka haparwason. Saluhutna ido di topa marhite-hite ibana. Jala marhabatean tu ibana. Jala di joloni saluhutna ido ibana. Jala saluhutna ido hot di bagasan ibana. Ibana do ulu ni pamatangi ima huriai. Ibana do permulaan naung perjolo tubuh sian akan amate. Asa ibana perjolo dina saluhutnai. Ai di totuhon debatado naing maringanan di bagasan ibana sandok hagogot nai. Nang sian Yesus Kristus sitindangi haposani na parjolo tubuh sian aka namate si gonggoman aka raja ni tanoon. Ibana do makaholongi hita jala dipalua hita sian aka dosata marhite-hite mudarna nabadiai. Dijadidon do hita gabi harajaon ni malam ni debata. Amanai di ibana mah hasangapon dohot hagoon ro di seling-lingna. Idama naroma na ibana di bagas ombun. Idaoni namasa idaoni nasa matata do ibana na akan nang manulang ibana. Gabi mangangguhi be masa luhut na bangso ni tanoon mida ibana. Ima tutu. Amin. Mangaradima liturgi pawaluhon. Parbueho mahaporsiao do pamujiamu teribata di bagasan ulum marhite-hite parangin atama daulat burju mangula jala marsi haholongan tabegema liturgi napawaluhon. Diungkap si paluaido pintu harajaon ni Banua Ginjang lahu mangarahon angkana niasiana asa maluana sidasian gonggom mendosa jala maringan di hutana pinauli ni debata. Didok Yesus, si paluaido, au do pintui, paluawan do ganupna bongot sian au, na lau bongot jala lau ruar maibana, daputan jampalan, asa adong hangoluan dinasida. Nunga taboto jalan nunga diukka pitu itu hita, alai masai daode sian portibion, sian rohani na sotumadda ibana. Hita pesoratan jala loja di gosa-gosa portibion di perdalanata laho majupangi pitui atong bohana ma. Didok do buse Roma hamu tuau hamu akana loja jalana sorat asa hupasonang hamu au do panondang ni portibion na sotupa mardalan di na holom na mangihuton au. Haporseai manatutu do ibana pangapul na sumurung dohot pandao ni bolon di akan namarsak dohot namarsahit di lehon do tuhita aek dohot roti hangoluan asandada be mauas dohot male akan namang mangakon siani. Dungi di paborhat dohita tu portibion laho mangarahon akka dongata ai di dokdo audo mamilit hamu jala hupadiri hamu asalau hamu marparbue jala asamian parbue munai alani dungo jala hobas mahita mangulahon tona parsuruon nai hohosi magotingmu jala pagalak ma palito di tangamu. Beta hamu dongan lau mangula di porlak ni Tuhani asa dapotan natama hita
jala parangihon ma natama jala maroha na daulat mahita asa masih holongan sama hita songon Kristusi maka kolongi hita. Atong sulukon hamu ma holong nasian Kristus Yesus Tuhatai aido patukon hita lau maka holongi dongan jolma. Amin. Maride mahitasian buku ede 522 ayat sada mangarade ma liturgi napasiahon. Raja Daud bertinggal jalan Barmona bersuara maho berusia Raja Daud manopono. Amin haleluya puji nasambah Raja Nasihat surgawi. Amin haleluya puji nasambah Raja Nasihat surgawi. Puji Tuhannya Raja si Parbona. Amin haleluya puji nasambah Raja Hadameoni. Amin haleluya puji nasambah Raja Hadameoni. Di baga-bagaho debatado haluaon di akajolma na makabiari ibana. Jala na mangulahon na nidokna atong bohado pakorhona molo sa iburjuhita mangihuton ibana dohot mangulahon lomo ni rohana takasma tapaihut-ihut liturgion. Husat pihak kadolok jala humutal akarobean alayanggo parasi rohaku nasotupa musat sianho jala padan ni hadamiaku nasotupa humordit ninna Jahoba si asiho. Songon sitong na mangulu au ninna Tuhan Jahoba. Tung na solomodo rohaku midahamatean ni akapar jahat. Nalomodo rohaku midahamumulak ni akapar jahati. Tumadikon dalanna asa mangulu ibana. Para siroha jala pardengan basa do Jahoba. Lebat tarimas jala parasi roha godang. Dang di balos soto hita hobar tu akka haja hatota songon asini rohani amana mida akka anakna asini rohani Jahoba di akka nama kabiari ibana. Songonodo hatani Jahoba nunga diarsaiho au marhite sian akka dosam jalan nunga dilojaiho au marhite sian akka hajatommu au tutu au sadiri manelesei akka pangalosim ala ni hadirioku jala dangbe hupa ingot-ingot akka dosam. Roma hamu tuau asa mangulu todimuna ninna Tuhan Jahoba tuksura raras dosa muna songon abit bunga dap-dap botardo baenoku songon itak gabe songon hapas domuse. Songonodo pakawalengyon ni debata nung apola hupasisi aka pangalasyom songon opun jala songon opun manorop aka dosam saimula mahamu tuau ayu au do sipaluaho. Songonondo hatani Jahoba unang homa biar ayahu do siluluon ho
nunga pola hujau guarmu ahu do siluluhon ho asa mangulu ho doho pinoparmu sogo. Satokid do hutadikon ho alai papungok kumaho muse marhite-hite aka asini roha godang tangan diparpiar ni murukku utabuniho bohiku satokin maradopon ho alai marhite-hite dengan bahasa saleleng-leleng na asiaku ho ninna Jahoba si palua ho. Sai burjuma ho rasi rasa mate dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Tabegema Kor Gabungan Amaina.
Mangaradema liturgi ragam bahasa. Tapa hohom amanginang, tabegema liturgi ragam bahasa. Dalam bahasa Indonesia, karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Dalam bahasa Batak Toba, ay songonod do holong di rohani di bata di portibihon, pala do anak na sasari di leon, asa unang mago ganop na porsia di bana, asa hangaluan na nasa liling-liling di bana. Dalam bahasa Palembang, kerno besak nian kasinyo pada dunio, laju dien jukenyo budak lanang sikok-sikoknyo, sehingga siapa baik yang percaya padanyo indak binaso, tapi hidup sepanjangan. Dalam bahasa Minangkabau, dekarano Allah sabana mengasihi manusia di dunia ko, sehingga beliau memberikan anaknya nan tunggal, supaya setiap orang nan picayo kabake beliau indak binaso, melainkan madapik iduik sajati nan kakak. Bahasa Batak Pakpak. Ai BGN ngo keleng ate debata mida dunia en. Iberengken ngo anakna sada-sadai. Asa ulang mago genep si percaya bayi anak idi. Tapi asa kenggeluhen si aman sumendah bana. Bahasa Batak Simalungun. Ai sonondo holong ni uhur ni naibata bani duniaon. Palado anak ni nasasadain iberehon, ase ulang mago ganup napor saya bani, tapi ase hagoluhan nasadokah ni bani. Bahasa Batak Karo. Sebab bagai pengkelingi di bata doni enda, emaka ibre kena anak-anak si tonggal, gelah ula bene isepe si takman bana, tapi gelah dat kegeluhan si tuhu-tuhu, sila erkeri-kerin. Bahasa Batak Akola. Angke songoni maholong ni rohani debata di portibion, jahat di lehen, ia anak nia nasa sadai, anso sude halak na porsaya tusia, dada mago, tapi maruli di ngolun na manotong. Bahasa Inggris, for God so loved the world that he gave his one and only son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Dalam bahasa Jawa, awit dene Gusti Allah anggone ngasihi marang jagadiku, nganti mesrahake kang putra ontang anting, supaya saben wong kong percaya marang panjenengane ojo nganti nemu karusakan, nanging duwe ana urip langgeng.
Merede mahita sian buku ede 500 ya pulalo ayat sada. Tuhani nunggah umbusi palua wajah si perdamai di padame di batata dodirina upar dosa nunggah Kristus si di hutan Bethlehem. Martang yang mahita, maulia tema Tuhan di bagasan Bornginon dina pungu kami memestahon parningotan ari hatutubum na hina suhuton ni ama dohot ina ditongani huriam nunga luhut kami disonale Tuhan gabi sitid dangim asa hagogoon mumah mian di hami saluhutna lau patupa honum Bartolomo ni roham tangi honon nami mahatam barita nauli di hami say pasiat maturuhan nami jalabahen pardomuan ni todim tu todi nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Horas borngim madihita saluhutna. Selamat hari Natal madihita. Huriane Tuhan Yesus Kristus secara khusus tihita saluhutna aka ama dohot ina ditongani huria nama kasuhuton pesta Natal di bagasan Bornginon barita nauli dihita ima sian tema Natal PGI nah dibuat sian Lukas bidu 2 ayat 15 temana bagian B alai hujaha majo turpuki dihita mamuka sian ayat 15 sahat tu ayat 20 songonon madidok jala dinalawi aka suru-suruani sian nasida dopa kijang masih padohan ma aka parmahani beta mahita tu Bethlehem taida ma nama saon na pinabotohon ni Tuhani tuhita jadi hatok manasida lau tusi gabe jupaksa si Maria do si Joseph dohot poso-posoi na peak di panggagatani asadung di ida di baritahon nasida ma boa-boa naung dihatahon tu nasida taringot tudak danaki jadi sude na ubegesa longang bedo sialana hinatahon ni aka parmahani tu nasida ia si Maria di peop do hatai sudena jala di pahusor-husor di bagasan rohana mulak do aka parmahani di pasangap jala di papuji-puji do debata ala di sasude nabi nege jala nani ida nasida songon naung di hatahoni tu nasida ima di suraton di bagasan turpuki di tasalu na kamanginang sasitong na molo tapayuti hut taparrohahon
naking liturgi tai mamuka sian liturgi parjolo saat tuna pangujungi isi do sude barita nauli taringok tusom jala ahado lapatan ni Natali nasasitong na jala liturgi tai nga masuk isi tafsiran dada holan natar surati alai nunga disi dohot baritana uli jala ido nanai si pahusor-husorotta si parroha honotta di bagasan parngolota makna Natal bagi kita digambarkan dari kehidupan sederhana dari para gembala sian aka parmahan natinopot ni suru-suruan ni debata ido kondisi ni ngoluta sasitong na diadupan ni debata ala dang kemegahan dang kemewahan dang nahingar-bingar dang kehebatan ni jolma dada tua ni jolma anggo haroroni Kristus alai harorona ima manopot jolma akan adangol ima aka suru-suruani molo di dok tema ni Natal ta bornginon beta mahita tu Betlehem beta mahita marnida poso-posoi beta mahita marnida hangoluatai keadaan ni aka parmahani ido gobaran ni asli ni kehidupata aka amang inang dengan segala keterbatasan dan kekurangan dia hadir untuk mengangkat kita menjadi yang paling berharga di hadapan Tuhan. Pola roh ibana, sian habangsana, sian hasangaponna, manopot haleaota, hinorhonni aka na taadopi di bagasan parngulutong. Jadi bukan strata sosial yang mau ditonjolkan dalam kunjungan kepada para gembala oleh para malaikat, tetapi menunjukkan hamet meton ni jolma, hagaleon ni jolma, ketidaksanggupan ni jolma, paluahon ibana, alai roh Tuhani manopot. Puasa dang dihasangapon ibana roh, puasa dang di tempat megah ibana roh, ima hanguluan ni aka jolma di tonga-tonga ni portibion. Na baduahon na taida ia aka suru-suruan na tinongos ni debata tu nasida na babuahon baritahi tu aka parmahani bohado pakorhon ni baritai di bagasan ngolu ni aka parmahani dinaung tinogihonna nasida di jauh nasida gabe sitidangi haroroni Kristusi beta mahita tu Betlehem taidama nama saon di siro aka suruani uduk ni rohani aka parmahani dan tidak mau tahu dan tidak peduli, tetapi mereka merespon apa yang menjadi panggilan untuk mereka, dan mereka ingin tahu apa sesungguhnya yang Tuhan persiapkan buat mereka, seperti berita yang disampaikan oleh para malaikat. Ado si idaun nasida di jauh nasida beta mahita inna hauduhon ni roha
Jala kesiapan ni nasida mangolohon nanidok ni aka surusurani. Gabe takas do di ida nasida. Ulau ni debata nama cai balga. Au sura solau nasida tu si madok air karubinotoi inna. Ayak kaise ya kesuru-suruat di. Manang marsidalia sudah jolmai. Amar sogot ma. Apa ite majolo. Tu pesta majohami. Manang didok nasida. Apa ite majolo. Pacarianon. Macarikot. Manang didok akan adeba. Ahaduam mai. Adong dopetik kisah ulak nari. Ra dang idaun nasida akan namasai. Dangi daun nasida be Yesus nasorangi. Dangi daun nasida be hariburan na pinatupani akka surusuruani. Jaladanga dong sukacita di bagasan ngolu ni nasida. Danga dong sida lian madok. Tunggu dulu, nanti dulu. Tapi ketika mereka dipanggil, pergilah. Lau mahumu, idahamuma di huta Bethlehem. Nunga seorang disi, Yesus, bereng ma. Itu ratok donasi dan mandokon beta, borhat mahita tu Bethlehem. Tidak mengatakan tunggu dulu, nanti dulu, besoklah, tahun depan. Salak nari mai. Tapi mereka langsung pergi. Lalu mereka melihat. Ketika mereka melihat, mereka bertemu, menemukan Yesus di sana, menemukan pekerjaan Allah yang begitu besar, menyaksikan kelahiran daripada Allah itu sendiri yang lahir di tengah-tengah dunia ini, yaitu Yesus yang dilahirkan. Itu luar biasa amanginang. Dang na asingi gora. Dak presiden dijo. Dang ka raja dijo. Dang ka namora dijo. Daw. Dang ka nasangap di tanoon menyaksikan kelahiran di Yesus. Ake alay akan alea di tanoon. Naso diperhitungkan. Akan naoloro nauduk di jauh-jauh di panggilan. Ido nama mereng. Ido nama pajupang. Ido nama dai. Ido nama kalason. Gabe gok puji-pujian di nasida. Luar biasa. Sangat beruntung mereka itu. Bahkan orang merindukan hal seperti itu pun tidak akan dapat. Karena apa? Itu adalah keinginan Tuhan. Lo meni rohani debatadoi. Ainang pe dihalungut to jolmai naing mamerengi. Ainang pe adong sakak ni rohani jolma yang selama ini mengabaikan hata ni debata natar surati. Ai panurirang Jesayas pe ngadibaditahon, si Jeremias pe, si Daniel pe sudah mamaditahoni. Alai dang diparroha hojol masa luhutna sampai peristiwa itu terjadi. Dan akhirnya itu benar-benar terjadi. Sangat beruntung mereka itu amang inang. Luar biasa. Nasida perwakilan nih akan masyarakat yang paling sederhana, yang paling rendah, justru mendapat perhatian khusus siat dewata. Ikut tu nasida mabaritai. Alanyaha bisa sajodoi aka amanginang, ay aka jolma na songonodo na olo tangi. Alanyaha, ya karena kerinduan mereka. Karena biasanya orang-orang boy dodang tangi. Karena kondisi kehidupan dia sudah cukup memuaskan. Jadi nang apola tangi be, tua kabarita si songonon. Ale aka jolma nagale songo parmahani na mauas. Aka jolma na songonon na tangi na olo. Isi mana tangi na olo
nauduk tupa johuni. Jalanang idaot tadi si aka amang inang. Molope tu aka parmahani ro jojo na parjolo sahali. Laos nasida do parbarita nauli na parjolo sahali. Kabar baik tentang keselamatan itu. Mereka yang pertama sekali memberitakannya. Ido bena hujaha naking saha tu ayat 20. Dungi dung jupang nasida poso-posoi. Marbarita nauli manasida. Marcarita manasida tu akka jolmai. Dita salu naka amang inang. Kota Bethlehem adalah kota kecil. Kota kecil bagian daripada Jerusalem. Molo didok jarak nih Jerusalem to Bethlehem adong do sekitar kurang lebih 10 kilometer. Jadi atar holang doi to Bethlehem kota kecil daosian hari buron. Tetapi itu menjadi pilihan Allah. Pilihan Allah. Kota kecil yang tidak begitu familiar. Yang kurang diperhatikan. Jala dodo aka hariburo siani. Tabayak kodo molosian kota kecil ro barita. Barita taringo tu kelahiran. Mololau aka parmahani marbarita tu aka nahumaliang. Atar herabohado parsarni baritaon. Sahat tu Jerusalem. Sahat tu humaliangna. Atar bohama parsahat ni. Mungkin tidak begitu menjadi berita sangat yang luar biasa. Dan apalah berita na luar biasa di Jolma. Alai lado aka parmahani mabaritahoni. Tabayak kodo songo dia nasi da mabaritahoni aka manginang. Halak na mabegebe heran. Bahasa songo ni aka parmahanon. Bahasa songo di berita nasi da. Ahado itu tuninna. Dumpe kemudian di surat nisi Matius ipapotoho disi Roma aka parhabistaran sia purba imana genaranna orang Majus rosian hutan adao kelompok orang-orang yang terkenal di seluruh dunia dan mereka mewakili orang-orang yang mewah tetapi mempercayai tentang keselamatan itu. Dari ilmu pengetahuan mereka melihat ada bintang yang aneh. Ada bintang yang aneh. Mengatakan apa itu? Lalu mereka mencari. Mereka tahu itu ada. Lalu mereka ingin segera datang. Roma nasida. Bertanya-tanya. Dan mengikuti petunjuk itu. Akhirnya sampai. Baru mula manasida sen hutan asing. Lam sarma baritai aka amanginang. Ido parsarni baritai musai sahat tuhita nuaing. Jadi sudah tersentuh baritai. Perwakilan ini aka orang yang terhebat di dunia. Dot perwakilan orang yang paling kecil. Alai parjolo do tuno meti aka manginang. Pataridahon ahadoi aka manginang. Saud dosakap nih debata, jalan mang YouTube berita Bethlehem juga merupakan kota kelahiran Raja Daud. Sianima di papotohon bahwa harorowan ni nagabe si paluai ima sian keturunan ni Raja Daud. Saud do bagai-bagai, tidak ada yang lari dari konsep. Kemudian semua orang mencari dan sekarang ini orang semakin banyak bertanya-tanya tentang Yesus itu. Meskipun saya adong do halak na saya memiringkan alai saya najupang do partikian na nunga dibulai be aka amang inang. Apa yang ditunjukkan daripada berita itu? Madok, jangan hilang harapan. Jangan berhenti pada perayaan saja. Ikon pataridahonot tado ahamana pinataridahon ni debata marhite karorona tutonga-tonga ni portibion songon naung tadai tapatol has tuhu maliang hita.
Ay hita manuang saksina, dakola parmahani pe, alay hita nunga gabe si tidangina di bagasan tikion, ganup taon hita gabe si tidangina. Alay buado ng pakorhonyon di bagasan ngoluta, marhite sikapta, marhite hatata, marhite tindakata, bercerminkan doi itu asini rohani debata naro manopot portibion. Kasih Allah yang begitu besar kepada kaum yang begitu kecil. Jupang doi sian bagasan ngoluta aka amang inang. Jadi ngagodang bedi bari tahun taring tu tema sasbitong na. Baik perayaan nasional, baik perayaan sekolah minggu, na poso do taka na asing, nunga gudak kita mabike bari tanau di taring tu topikon. Alay ahado nagabe pakorhon ni turpuki temai di bagasan parngulota siganu pari. On menyangkut bagaimanakah sikap kita selanjutnya. Songo dia do aka parhata atta pakatayota selanjutnya. Songo dia do aka tindakan-tindakata maradopon humalia kita di bagasan aka ari nanengro. Ado cerminan ni hapor seota naung maka tidakon barita nauli jupang dodisi holong ni roha jupang dodisi damai manang tapertahat todo sudena aka kondisi nasalilingon adong do diaka perubahan ido benata dokon jangan berhenti untuk sekedar di perayaan saja, jangan berhenti di sana saja, tetapi teruslah bekerja. Karena Injil, kabar baik, keselamatan harus sampai ke seluruh dunia. Marhite kesabaratta, holong ni rohatta, na pinaidani jolma, nang pesay adong penindasan, tekanan, pembakaran gereja, dot akan asing, kesabaratai marparbui doi muse tuari naneng ro. Jala ido nata ida nasalilingon, dakea somar lapatan akka haburjuon, na terus diulahon aka jolma alahita do sitidang ini Kristus dangbe aka parmahan naking dangbe aka orang majus alahita namai nungata bege naking aka panidangion ni parliturgi kondisi nasongo dia doi aka ama aka ina ditongan ni bagas jalahita do sonari perwakilan ni saluhutna alani tapa husor-husor ma temai di bagasan parngulota beta mahita laho tuliat portibion mamaritahon akan adinggan nabinahin di debata tu hita di bagasan Kristus Yesusi asa taruli saluhut jolma di haluaoni martangi yang mahita mauliate matuhan hupasat kami todupanmu dinaung roho manopot kami mangalehon hanguluat di hami, manopa hami gabe aka ianakonmu. Patau mahami Tuhan, di saluhut na panidangion. Ay hagogoon mo na natoktong paborhatok kami, asaboy mapakorhon, halarom di bagasan parnguluan nami. Tutu Tuhan las doruhan nami, gudang doa kahariburon na boy pataridahonon nami mengapresiasi saluhutna hararom di tonga-tonga ni portibion. Alay dangi dope no marga di hadapanmu Tuhan. Gudang dope nanaing siho basan nami akan naporseya diho. Ay toktong do di hami hanguluan nami. Asa gabe sitidangim hami sibuan baritam nauli. Marhite ngulu nami si ganu pari. Mauliate ma Tuhan, sayolo mahami tutu suruonmu. Tutonga-tonga ni portibion, manangi sepe hami. Jala saya tangi mahami, jala tinggil. Sopola jot tami marsidalian. Dia kapar nguluan nami, lahu manopot. Persauran nami dohotho. Ay di bagasan hodo hanguluan nami. Jala bornginon pe ale Tuhan, urupi hami, pasikopon las ni rohanami, dina pajupang hami Tuhan,
di parningotan pesta ari hatutu bimi tuari naneng ro dope si patupaon di huriam. Asa unang warsako kami aka keadaan nami. Uha lasok kami, uha meletehok kami, ay saluhut na dohami, tarjo marlas ni roha, anunga roho Tuhan, laho mangalehon, hanguluan dihami, saluhut na akana olo natangi jalan na porsia diho. Sayu rasi masaluhut dosa pangalosyon nami, jalo matangihang nami, ale Tuhan Yesus Kristus yokopami, asimaroham. Amin. Mare de mahita los tapasahat ma peliata.
Ale de bata amanami na di Banua Gijang, horo haroroan ni saluhut si lehon na denggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Hupa sahat hami ma siya na nilehon mi tu hami pelean nami tuho, say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa hupar hasyak kami peleanon, pati bulkon harajon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni sileon-leon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rapita mangido di bagasan tangiang ale amanami na di Banua Gijang, say binorbadi amaguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaun songon na di Banua Gijang, lehon ma tuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ai horona puna harajaon, doho tagogoon, rodi hasangapon saleleng nileleng na. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus, holong ni rohani debata ama, dohot parsaoran ni todi porbadi ama, mamasu hita saluhutna. Amen. Selamat Natal madi hita saluhutna. Dengan resmi panggung ini kami serahkan ke MC hiburan. Terima kasih Amang Sintua Sinaga. Horas buat kita semua. Horas. Horas. Wah, Horas. Sekali lagi. Horas. Horas. Mau lihat tema di Salutna. Hari ini kita akan merayakan Pesta Natal Ama Ina tahun 2024 yang biasanya kita laksanakan itu di tanggal 22 Desember itu. Tapi hari ini kita laksanakan pada tanggal 21 karena tanggal 22 itu tepat pada hari Minggu. Oke, udah pada lapar semuanya ini? Mungkin masih bersalam-salaman dulu Oke. Sebelum itu kita perkenalkan diri lu itu. Itu kalau bisa tahu itu boru apa ya? Oh iya, kalau saya Nyonya Sihombing Boru Sitohang itu. Boru Sitohang, kalau saya Marga Sibarani. Mungkin para yang datang liburan ke Bali belum kenal kita, tapi kalau untuk ruas ini saya rasa sudah pada kenal semua. Oke. Jadi sudah pada lapar semua nih? Amang Inang jangan pulang dulu loh. Jangan pulang dulu. Kita masih ada beberapa acara hiburan yang akan dihibur oleh Sektor 6. Ada juga vokal grup Ina sama Huria nanti. Iya, lagi toh. Terus persembahan dari Inang Dewan Koinonia. Inang Dewan, oke, siap-siap Inang dengan persembahan lagunya. Demikian juga buat vokal grup dari paduan suara Jericho. Oh, jadi berarti Jericho dulu kita tampilkan ya? Oh iya, bagaimana? Sambil konsumsi mungkin Ya, dipersiapkan. konsumsi seiring berjalan, kami tampilkan dulu untuk vokal grup Jericho. Iya. Waktu dan tempat kami persilakan. Persilakan. Ya, diingatkan sekali lagi buat kita semua untuk tetap duduk di tempat duduk masing-masing karena panitia akan menyediakan konsumsi. Karena acara ini adalah dari kita, oleh kita, dan untuk kita. Ya, baik. Paduan suara Jericho vokal grup ya. Ya, vokal dari grup Jericho. Tempat sudah kami sediakan kepada Amang Inang. Dipersilakan untuk mengambil naik panggung. ke panggung. Bagian konsumsi untuk panitia harap bersiap-siap
untuk mendistribusikan kepada kita semua. Iya, Iya. betul. Yang kayaknya Inahana lagi foto-foto ya. Iya. Atau ya. Oke, silakan. Bagaimana Tapi jangan dengan lupa, paduan suara yang Jericho Jericho? yang sudah dipanggil. Foto-fotonya Ayo. nanti dulu lah Inang. Ya. Iya, beri jalan buat Beri tepuk tangan Ama yang meriah Jericho. dong. Ayo, luar biasa buat Ama Jericho hari ini. Iya. Ikut kan? Ayo, Mereka dipersilakan. memakai apa namanya itu identitas Natal hari ini berupa topi Sinterklas. Sinterklas. Iya. Beri tepuk tangan buat vokal grup paduan suara Jericho. Jericho. Apa judul lagunya? Kau penebusku apa hari bahagia? Kau penebusku. Saya dah mumpah. Sekali lagi beri tepuk tangan buat vokal grup paduan suara Jericho. Jericho. Apa tadi Iya. judulnya? Boleh tanya-tanya sedikit dulu. Siapa di sini leadernya? Iya. Apa itu Amang judulnya, Mang? Boleh tahu, Mang? Ini lagu judulnya Kau Penebusku. Iya, kau penebusku. Kau penebusku. Iya. Kalau nggak salah ini lagu dari Charles Hutagalung ya. Charles Hutagalung ya, Yang betul lagunya ya? gimana itu, Betul Bang? ya, oke. Hari bahagia. Yang itu ya? Iya, kira-kira begitulah itu. Nanti Baiklah. lebih lengkapnya kita dengarkan Iya, mereka. Kita saksikan saja Oke. ya. Iya, jadi masih disiapkan ya Amang Inang musiknya ya. Tolong sabar. Mungkin boleh di ini dulu pesertanya siap-siap. Masih di setel itunya, musiknya. Nanti setelah Jericho itu si Barani dari mana? Sepertinya kita kasih kesempatan ke Inang Dewan nanti ya setelah Jericho. Setelah Jericho Iya. nanti kita tampilkan dulu vokal grup dari sektor 6. Oh iya, sektor Siap-siap 6. sektor 6 ya. Udah pada lapar nih? Udah pada lapar apa belum nih? Gak ada jawaban. Udah lapar belum? Sudah. Tolong Panitia konsumsi dipersiapkan sambil berjalan. Setelah Iya. paduan suara Jericho, vokal grupnya ini, kita akan doa makan bersama. Dan konsumsi akan dibagikan ya. Iya betul, habis itu nanti kita saksikan penampilan dari sektor 6. Ini dia udah diambil
bersama Amang Inang untuk kelahiran Tuhan Yesus. Ayo bersukacita. Lahir di dunia. Yang ada sukacita kelahiran Tuhan Yesus, mari bersama. Datanglah, kau datanglah, kau penebus. Kami dari Pemuan Jericho mengucapkan selamat menyambut hari kelahiran Tuhan Yesus. Selamat Natal bagi kita semua, Mang Inang. Oke, disima jamu. Martang yang mahita. Mau lihat Tuhan alang sipul acara ibadah perayaan Natal Ama Ina di tongan Huriap. Nuaing gradi di julnami si panganon, paso-paso ngonto ahe paso di pardagingon nami. Mau lihat madiho. Amin. Iya, sambil konsumsi berjalan. Tes 1 2. Iya. Selanjutnya Tepuk tangan buat vokal grup paduan suara Jericho. Iya, terima kasih buat kita semuanya. Iya. Selanjutnya penampilan dari sektor 6 ya. Hari ini habis paduan suara Jericho, saya jualan mic dulu ya. Jualan mic, barang siapa yang mau beli silakan datang ke meja kami. Kebetulan mic-nya ini untuk penyanyi lah ya toh ya. Penyanyi yang mau bernyanyi. Jadi kalau yang mau bernyanyi silakan ke depan, daftarkan diri, kami siap menampung. Bagi Amang Inang yang ingin menyumbangkan lagu pujian persembahan di hari Natal ini juga kita masih menerima ya itu ya. Masih menerima, betul. Kami persilakan kepada sektor 6. Iya. Bang, tolong cek sound nomor. Oke, ready. Oke. Tes. Penampilan dari sektor 6 Amang Inang. Apa judul lagunya, Inang? Dia lahir untuk kami. Dia lahir untuk kita. Tes. Salam Mamang Inang. Karena lagi makan ya, nggak ada suaranya ya. Salam Mamang Inang. Boleh sekali lagi ya. Salam Mamang Inang. Terima kasih semua untuk kemuliaan Tuhan Yesus. Boleh menikmati makan malamnya ya. Dia lahir untuk kami, Dia mati untuk kami, Dia bangkit untuk kami. Hey, Dia lahir untuk kami, Dia mati untuk kami, Dia bangkit bagi kami semua. Mari bersorak. Dia itu Tuhan kami, Dia itu Allah kami, Dia Raja di atas segala raja. Hey, Papa, Papa, Dia Yesus sobat kami, Dia Yesus Allah kami, Sang penebus juru selamat dunia. Glory, haleluya. Glory, haleluya.
Dia lahir dan mati untuk kita semua. Dia bangkit dan hidup untuk kita semua. Dia Yesus sang penebus juru selamat dunia. Dia Yesus sobat, dia Yesus Tuhan kita. Dialah Raja di atas segala raja. Hey, sekali lagi. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Yang rajanya jadi sama dengan manusia. Hey! Dia lahir dan mati untuk kita semua. Dia bangkit dan hidup untuk kita semua. Dia Yesus sang penebus juru selamat dunia. Dia Yesus sobat, dia Yesus Tuhan kita. Dialah Raja di atas segala raja. Hey! Glory haleluya. Glory haleluya. Puji Tuhan. Glory haleluya. Glory haleluya. Sambil menikmati makan malamnya Manginang, semua kemuliaan nama Tuhan. Dia lahir dan mati untuk kita semua. Dia bangkit dan hidup untuk kita semua. Dia Yesus sang penebus juru selamat dunia. Dia Yesus sobat dan dia Yesus Tuhan kita. Dialah Raja di atas segala raja. Beri tepuk tangan dong buat Bapak Paima Fransi Barani. Pemain keyboard kita Bapak Kimberly David Simorangkir. Dia lahir untuk kami, dia mati untuk kami, dia bangkit bagi kami semua. Dia itu Tuhan kami, dia itu Allah kami, dia Raja di atas segala raja. Hey, semua. Yang jadi sama dengan manusia. Dia Yesus sobat kami, dia Yesus salah kami, sang penebus juru selamat dunia. Sang penebus juru selamat dunia. Sang penebus juru selamat dunia. Terima kasih. Seru ya. Iya, lagu ala country. Iya. Baik, selanjutnya kita panggilkan vokal grup Ama Ina Huria. Kami persilakan untuk tampil ke depan. Ini gabungan ada dari sektor 7, ada dari sektor 4, ada dari sektor 2. Di sektor 8. Nanti kita saksikan ya Amang, ada enggak ya? Ayo kami persilakan untuk tampil ke panggung. Siapa yang berikutnya itu? Iya, ini vokal grup ada gabungan di dalam itu. Ada dari sektor 4, ada dari sektor 7, ada dari pokoknya dari seluruh sektor lah. Oh, gitu universal, ya. kayak universal. Jadi gabungan. Tolong dari sektor 6, jangan pulang dulu ya. Kalau masih banyak pengunjung, kami masih todong dengan satu lagu lagi. Iya, jadi ini lagunya itu tentang kenangan
Natal di Dusun Kecil. Oh iya, kalau nggak Iya. salah ini lagunya si Mita Mita Tali. apa Pance? Oh Pance ya, awalnya mungkin Pance mungkin Pance ya. Pondang kalau nggak Iya, salah dipopulerkan oleh Pance. Iya, betul. Berarti kenangan Natal di Dusun Kecil kalau Iya. nggak salah nih ya. Bagaimana personilnya, sudah siap? Sudah siap? Oke. Yang di belakang kayaknya masih ada. Kayak Nyonya Lumban Gaul dengan Boru Situmorang dan Hutapea. Dipersilakan untuk tampil ke atas panggung. Jadi lagu ini tentang kenangan Natal di Dusun Kecil ya. Iya, jadi mungkin kita yang Amanginang yang sudah di perantauan lah ini ya, kita pasti akan merindukan kampung halaman. Mungkin ada juga beberapa yang sudah pulang kampung atau mungkin setelah Natal Amaina ini akan pulang kampung. Seperti orang Eda kayaknya mau pulang kampung ya, tanggal 24 ya. Oke lah, baik. Bagaimana, sudah ready? Ayo silakan. Sudah ready? Apakah masih ada personil yang ditunggu lagi? Cukup. Musik! Oh iya, silakan. Nyonya Hutapea Boru Situmorang. Ya, sabar ya Amanginang, masih di setel ininya. Ya, oke Joy, siap. Di situ rumahku, lama sudah ku tinggalkan, aku rindu. Tahun-tahun telah berlalu, menambah rinduku. Nantikan kedatanganku, dusunku. Di situ rumahku, lama sudah ku tinggalkan, aku rindu. Tahun-tahun telah berlalu, menambah rinduku. Nantikan kedatanganku, dusunku. Ku ingin mengulang lagi kenangan masa kecilku,
Iya. Terima kasih ya. Saya Luar juga ikut nyanyi, biasa, toh. betul Iya. luar biasa. Saya Jadi- kira tadi Itoni nggak ternyata ikut nyanyi, ditinggalkan Pasti saya kita sendiri. punya banyak kenangan lah di kampung kan. Betul. Siapa yang tidak bisa pulang Natal tahun ini, Iya. mungkin ada kerjaan atau yang memang tidak bisa ditinggalkan di Bali, mungkin tahun depan mungkin bisa Iya. pulang bersama-sama bertemu dengan Mudah-mudahan keluarga ya, tercinta Tuhan di berikan kampung. kepada kita yang pertama Rezeki, itu kesehatan yang pertama. Kesehatan yang pertama, Baru rezeki. rezeki. Ya kalau pada tahun ini mungkin Amang-Inang kita belum boleh pulang ke kampung, mungkin tahun depan. Ya, Iya. ya benar kan itu ya? Oke benar. Tepuk tangan sekali lagi buat penampilan dari Ina. Tadi Ama Ina, kita Ina- bilangnya. Ternyata Ina sekarang Huria lah. Ina nih Huria, gabungan Oke. beberapa Iya. sektor. Bagaimana? Ini ibu-ibu sudah selesai makannya karena akan ada penampilan Manortor Felix Navidad. Felix Navidad. Yang kemarin kita mengenang dulu zaman kita DK masih anak-anak. 1467 dan 1463 harap dipindahkan karena menghalangi kendaraan yang mau lewat. Di GSM, bagi pemilik kendaraan tersebut silakan dibaca di streaming kita, tolong dipindahkan. Ya. Nah, bagaimana itu? Ada lagi yang mau penampilan hari ini? Toh? Inang Kira-kira Bibel, siapa lagi? kami Toh? beri kehormatan untuk menyanyikan sebuah lagu Natal Inang Bibel. Kami berdua bisa bersedia untuk menjadi backing vokalnya itu ya. Iya betul Inang. Kira-kira lagunya apa itu Inang? Tampil ke depan Inang. Ayo, Iya. Inang Bibel. Oh, Sepertinya Inang ini juga menyimpan bakat untuk bernyanyi selain untuk berkhotbah ya. iya nggak apa-apa. Mereka lagi menikmati makanan dan Inang Bibel dipersilakan untuk ke depan. Iya. Pemain musiknya sudah selesai kok. Mereka makannya ekspres. Habis Iya. ini kita Lihat nasi langsung habis. menari Felix Navidad. Iya. Seluruh ibu-ibu Iya. untuk tampil ke atas panggung. Bagaimana Inang? Lagu apa Inang? Ada persiapan lagu perlu ditemani kah? Sebenarnya nggak ada persiapan lagu karena suaraku serak kena hujan tiap hari. Pagi, siang, malam kena hujan. Oh iya. Tapi nggak apa-apa lah lagu yang Demi biasa-biasa Natal ya. malam ini. Iya. Hidup ini adalah kesempatan tapi versi Herdi. Sama aja musiknya. Tapi nanti dari mana? Otohannya nanti ya. Otohannya pakai suara satu juga ya. Iya. Ini lagu sebenarnya lagu yang sangat berkesan karena dalam sejarah lagu ini adalah lagu ini biasa dinyanyikan. Tapi sudah diadopsi, artinya sudah bukan aslinya lagi. Lagu ini yang akan saya nyanyikan lagu aslinya yang dibawakan Herdin Pirene. Dalam lagu ini ada sebuah kisah yang sangat mengharukan. Seorang hamba Tuhan yang hanya memiliki seorang anak. Sejak kecil anak ini sudah dilatih untuk melayani Tuhan di gereja. Dan dia dibentuk menjadi orang Kristen yang benar-benar. Suatu saat ada kecelakaan pada usia 17 tahun, anak ini meninggal. Satu-satunya anaknya. Dan kemudian pencipta lagu ini, hamba Tuhan ini berpikir memang semua kesempatan ini harus dipakai untuk melayani Tuhan. Sebab kita tidak tahu kapan waktunya. Inilah lagunya. Hidup ini adalah
sementara. Sekuntum bunga di pagi hari, mekar indah harum di padang yang hijau. Demikian Tuhan mendandani rumput, gugur bunga bila panas terik. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Suatu saat aku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Setiap menit hari bahkan tahun-tahun yang kita jalani adalah waktu yang menentukan kekekalan. Waktu adalah kesempatan untuk mengumpulkan nilai-nilai kekal. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Suatu saat aku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Suatu saat aku tak berdaya, hidup ini sudah jadi berkat. Hidup ini harus jadi berkat. Iya. Iya. Tapi sebenarnya itu versi yang sebenarnya ya Ina? Iya. Oh. Sebenarnya, Iya. Itu versi karena yang sebenarnya memang ya Inang? Herlin Pirene ini menyanyikan lagu yang diciptakan oleh seorang hamba Tuhan. Kalau lagu ini sebenarnya benar-benar mewakili hatinya, perasaannya waktu itu hanya memiliki satu anak saja menurut cerita Herlin Pirene. Oh iya iya. Jadi begitu ya. lagu yang kita nyanyikan selama itu sudah di aransemen ulang ya. diambil begitu saja dah Oh, dari aslinya. baik. Diadopsi. Sudah, iya. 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 Karena lagu ini diambil dari Mazmur berapa ya? Seperti ayat 2 tadi kan ada sekuntum bunga di pagi hari. Sekuntum bunga mekar bakung di taman, indah ya. di padang yang hijau. Demikian Tuhan menciptakan, ya kan? Itu semua diambil dari kitab Mazmur. Jadi ada kisah dari sebuah lagu ini. Kisah yang sangat mengagumkan. Iya.
lagu itu. Iya. Oke, baik, nanti berarti versi ini juga mungkin akan harus sering dinyanyikan ya supaya nggak lupa ya Nang ya. Jadi kalau boleh, kalau menyanyikan lagu ini untuk penghargaan yang sudah pergi meninggalkan dalam pelayanan juga dari seorang anak dari hamba Tuhan, kita harus menyanyikan ini ya ciptaan aslinya. Baik Inang, terima kasih sudah untuk menghargainya. Mempersembahkan tepuk tangan untuk Inang Bibel Fro and Simajuntak. Iya, terima kasih. Oh, Ama dulu ya. Oh iya benar. Jadi habis penampilan dari Ama akan ada tampil tarian dari ibu-ibu yang nanti akan digabung juga dengan dari sektor 1. Iya. Oh, berfoto dulu sekali, habis ini berfoto. Ya, atau berfoto udah, sudah. Habis ini satu lagi, baru kita buat tarian yang meriah untuk kita semua. Nanti kalau sudah tarian itu pulang semua, nanti nggak ada lagi nonton. Ya, satu lagu dari Amang kami panggilkan dari Amang Simoraki untuk ke depan. Amang Tobi, Amang Sitangga. Kita nyanyi bersama-sama di sini. Cek, cek, cek. Cek, cek. Nanti sesi-sesi fotonya kalau habis acara baru kita sesi-sesi foto biar kita saling menghargai sesama yang ada di sini. Itu. Kepada ibu-ibu yang ada di depan kami mohon untuk sebentar saja minta waktu baru nanti sesi foto kita secara bersama-sama. Bang Muse Hatu tu bonito hata Jesusi Tua do ibana sia surgoi membantu Asanga ponine mata Dame madi zolma Lasmi rohani de bata Ajolma on Muse Beta ale donga tu Betlehebi Ita somba madak danak nadisi Latino si para si rohai Debata amai Hasanga pon di debata Dame madi jolma Las ni rohani debata Ajolma on Muse Somba namina di hona tubuon O si bo adame tu portibio Sai pasa ormatu rohana mion Dame bi o Jesus
Sangapun di debata dame madi jolma laskiro hadi debata ajolma onuse da ale donga tu Betlehemi kita somba madak danak nadisi Natino Gusti para sirohai debata amai Hasangapun di debata dame madi jolma laskiro hadi debata ajolma onuse laskiro di debata dame madi jolma laskiro hadi debata ajolma onuse ajolma onuse. Oke. Selamat Natal. Ya. Oke. Ini adalah torto tarian ibu-ibu dengan lagu Felix Navidad. Bain, diamu inang maju matu jolo. Ibu-ibu dari sektor 1 juga maju untuk tampil ke depan. Nanti sekalian kita menyanyikan lagu Selamat Hari Natal nanti di akhirnya dan tahun baru ya. Iya. Paha top hita inang. Mar tari-tarian Felix Navidad. Hurasa sudah do hita na jolo ya menarikan kan? Nanti kalau maju semuanya nanti gak ada yang nonton. Iya. Baik, silakan Inang, silakan. Oh iya, ada ide katanya biar masuk TV nanti. Iya. Semuanya masuk ke depan katanya. Tapa hicak Inang katanya. Oke ya, bagaimana enaknya saja ya. Di mana posisinya terserah. Inang Bibel. Beta hita Inang. Maju, beta hita. Hallelujah, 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 hallelujah. Yesus sudah menjelma. Hallelujah. Jadi anak manusia. Hallelujah. Iya, sambil menari kita semua berjalan di tempat. Haleluya. Puji Allah yang mulia. Haleluya. Puji Allah yang mulia. Haleluya. Yesus mati di Golgota. Haleluya. Bangkit pula dengan
Bagaimana? Masih mau tambah tariannya lagi? Cukup? Cukup. Felix Napidat. Felix Napidat. Iya, tolong pemusik, tolong buat dulu Bang David, katanya Felix Napidat. Felix Napidat ya? You know? Musik Felix Napidat katanya Bang. Ada? Oh, enggak ada katanya Felix Napidat di sana Bang. Siap ya? Felix Napidat ya. Felix Napidat lagi satu kali lagi biar tadi masih tanggung keluar keringatnya. Jadi memang harus benar-benar keluar keringat malam ini ya. Biar sampai di rumah mandi langsung tidur. Sanggulnya kalau masih ada pesta besok jangan dilepas dulu. Karena masih bisa dipergunakan lagi. Sambil menunggu musik ya. Tolong dipikirkan gerakannya dulu seperti apa ya. Ada di bayangan, di ingatan kita gerakan apa yang akan kita munculkan. Ya, iya, sepertinya sudah ada leader depan. Iya, kita ikuti leader aja ya. Iya. Bagaimana Bang, sudah ketemu? Dapat Bang ya? Sekalian lagu tuh kan? Felix Napidat Bang, cepat. Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año felicidad. I wanna miss you a Merry Christmas. I wanna miss you a Merry Christmas. I wanna miss you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna miss you a Merry Christmas. I wanna miss you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Yeah! Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad. Prospero ando felicidad. Wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero ando felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero ando felicidad. Yeah. I wanna miss you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Terima kasih. Dengan lagu ini maka berakhir pula pertemuan kita malam hari ini, dan sampai jumpa untuk Natal 125. Ya, sebelum itu kita nyanyikan lagu secara bersama-sama.
Selamat Hari Natal. Kita nyanyi bersama-sama ya, sambil bersalam-salaman. Baru nanti kita berfoto-foto ria. Oke, kita nyanyi bersama-sama dulu semua yang ada di sini. Selamat Hari Natal. Mari kita nyanyikan bersama-sama Selamat Hari Natal sambil bersalam-salaman kanan dan ke kiri. Selamat Hari Natal, selamat dan tahun baru. Selamat Hari Natal, selamat Hari Natal, selamat Hari Natal dan tahun baru. Selamat Hari Natal, selamat Hari Natal, selamat Hari Natal dan tahun baru. Giku sekalian, selamat Hari Natal dan tahun baru. Selamat Hari Natal, selamat Hari Natal, selamat Hari Natal dan tahun baru. Selamat Hari Natal, selamat Hari Natal, selamat Hari Natal dan tahun baru, dan tahun baru. Oke, selamat malam buat kita semua. Silakan mengambil foto. Silakan mengambil foto. Siapa yang mau foto-foto silakan tampil ke depan. Waktu dan tempat kami persilakan. Oh